Ada lagu dah. Gadang. Ya. Mau gadang lah. Ado, ado tu. Awak ni di kandang tu. Nah, nah, nah. Lagu je. Katanya bagaimana? Nah, niko, ko kan lagu, yo indak, yo indak, yo indak. Oh, maleh ka jatuah. Cuma awak mangko badarok mancaliak manahan, baiyo lo, dek karano rancak. Bukan tamu, lain dah. Kalau namo bantai ko kan, bahaso kambiang tu. Oh, bahaso kambiang awak ko? Entah itu iya, kan? Kalau itu tu nak itu bahaso. Ko bahaso lain ko. Itu juga, ko, kecil-kecil lah. Ini, ini, lain. Cak tu. Apa, weh? Ayo, tanya aja dia, kan. Ibu. Dia suruh stek, ya. Dia suruh stek. Tak kamera tadi, bang. Kamera ini. Aku mau foto dulu. Rekam, ah. Maniru urang lah, ya. Maniru urang lah. Op. Ya, ya. Ndak, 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 awak tu dah. Iko nan mantan ketua pemuda ko. Periode bara tu, eh? 2015 sampai seterusnya.